We have, but we have to modernize. We are not going to buy machines at Duale. Tumekataa. Number 3, we are going to expand inpatient services at Kichauri, Manga, Ekarenyo, and Mawawa. We are going to expand theater services at Mokomoni, Nyamusi, Nyangena. Tima itiko seninje vie kandoche, lakini njira nero amu sijaliva gocha. Njira nero amu sijaliva gocha. Molende. Tigo napa kusika, inga omungono kukambo sinyalivo, nale beta kubwa simba. Tigo nega korua sakili, nale beta kubwa simba. Tigo ni kirakyo. Na ino poka Nyamira County, nale beta kubwa simba. Njena mongo point out, evi nyaliva akole Nyamira County. Ege tanga ni neki. Keroka gali, na watobe kere jiro. Ntume te World Bank ya nete chibe sankenji alietu. Chibe sanchi alietu talinke. Lakini chiro nera jiro. Era minewe kire keroka Backstreet, eta alengororo. Iko bono, njeningo agetenga, nyalibona akora kiendaralia. Keroka abuninka. Secondly, yalibo time chipara changa ali charubuiru do mbara beka mara lakini hopunga ngo beka pale mara very soon mba chukonya paka ka tuchande paka 2027 ikonya mbeki sesa sole ndegere. Secondly, nyalibo keragukwana ngororo mugambi tulikora mucheso ngororo mugambi atabetenga nche netukia moteka garaboto. Tima itiko seninje vie kandoche, lakini nchera nyaliva gocha, teli mcheso. Onde bwenzi so far, o Stanley out kubwa nyalivo, asi Nyamira County kubandiro resi. Kero mwanda kubolinga, mwata hivile nyalivo ngo adaleka, lakini uningo ucha komorusi, oromo kongo. Nyalivo, governor, Amos, nerango bataevi. Mga koli, kero mtoto wate nga araire, talikora. Hoyo, oromo kongo. Wono rochenga, pakusiva minto. Amos nyali okiro monta njibura aje kwenye mete ntuta mwale. Kama kunyalikana ngarade Nduale minister ya mangana ya marua na kichinya kitali no buruali kako tabanga. Inga Nyamira County Health Care era yakule pi. Yakule. Kai tokustuka. Lakini ngama ngoboli ningi ya ukwanirega. Ngakani machine nero ya MRI osine CT scan. Machine yeyo nga na nuko Nyamira County. Kwero no Nyamira County machine ya kaniru chipesa ange 90% umuntu kitwakanu ego kombo umuntu kitwakanu kirumutinyi twana nyagitari twakana 1300 gose 1000 okol CT scan liwa akanire abeso iwakana 600 700 chiachero monyene machine yali 200 chatika re county na kie county ko konyeka karichiba chonsi kwanda isiko bono na kikumbe ade Nduara ali kukanira kuramira Nyamira agote banga Nyamira Health Care ya kule emako nyalikananga kumbe bachete ko tabi nyaliba aire machine yiba makomboy agakana nyaliba sokete open ne ate machine ya Duale tali kogora nino mungwana aro sokete ali ate machine itali ya Duale mama ete namba ya mona ero monyene machine yo nduriko koru kubiashara nduriko koru kubiashara Nyamira County anyege ko koru biashara biko koru ga kisi ya bikoru nyalibo ejirokosha bakwade kura yade aye ato bolti mozonenga ngoba tabi na tikitu matiang ngoba tena ruete matiang ngoba tabi na ruete asamatiang ndokane ti nyalibo akolega asimono lakini si kire so far abantu bali mu compete komo renda sano mungwano momo bueti ken negwetu mungwana naro o bolt out lakini bali batikirete race mu base kuchaya Amosi nyalibo ngano mugaka. Stop it kabisa kyakogere njire bintu bigocha akora kananga namete kyakora kubwa abandi baro ako so miss picture te yabantu nga njidini ko machine ya Duale ngonye kukwanira Duale boyiko Duale oyo ne president no baruzani hamukaneti nyemukumbwata mbwate. That is it. Bona kira naro chiboyigo nako ketukusana bona musinyalibo mente gia tiamba tevinga oikaranso tegero muga kolika kukwana nabokorra papas inchera nera bodi unda dokora lakini kero kuliye abantu baye bono kwana na inu bono tatai bono ngimubwate mugavana njabona tora mugavana tubatisho mugavana inki mwairwe gas mokole inu babwati kende yonse chakara je minister chonse pi pake gas ni yane mbama itikende njina gote
they are nothing. Nyaliba utwali vijana gete ibere bitatuiga bimete kasi alukure na 2 time very early in the morning monde ile mugago Amos Nyaliba tutwale nere 1 on 1 to share nere step by step tolenge toko genda kuchi muy wingia what because Nyaliba failed in what you calling a marketing timanye tiko sone na Roma tenga keroke la mja be kwa yama na yabanya chibasa njirire ejiro chibakanje muboli ejiro teraga jiera ekeroke ne gosoliero ende dibagali atika neli nene mono ejire etakawoteki etakaveti which means ejiro nenke tiuchuli accommodate bantu bonzi bakeroka lakini kolende Nyaliba nali failed na bantu ba marketing ondeti omighting gaze Nyamira itukora right left and center mara ndubu ati round about obe ndubu ati kiango stadium nkindo. We need to have a conversation n'umugago latu arasana ki emyake ya bere saba go chukura ningi akole Nyamira County. Nyaliba is okay for the 5th term in which 2027. It'll be the longest serving governor in the entire Republic of Kenya. Why? Akaba served for 12 years. Akagamba 2 years under Nyagarama because Nyagarama asirite akamagumuka kabaki. Nyagarama gasira akamagumuka akaba governor. Kuruhabo akabulivo governor kaira myaka 5 yuchukara bona. Nini nyuranga no arenge a deputy ya Nyalibo ya Nyagarama and from the beginning. He will be among the longest serving county officials in the entire Republic of Kenya. Na kongusana kwa nyoro muntu surubo deputy or surubo governor. Check around. Tinda aranda ya surubo deputy ya ruro. Bago njugu right, left and center. Uyo ndalenge gao central ziyo zeviga. Vya Mosambiri. So in a nutshell, tukuliyo vya, Nyaliba will be the longest serving governor. Nega ni iti at this point, there made ke mark. But mo kera Nyaliba, Montebele. Ega asekoleki, akoro. Umago tika ito yomo na bako tokole vinto. It can work. It is possible. Lakini kolende nene kera toko kwa Nyaliba. Ndo basi kwe bachi MCA cha Nyamira, chonsi pichi asilitu. Chisire ili piko chagre speaker. Ndo dualite Nyamira County. Pali chisegi. Chipapwati chi county. Nyamira County Assembly wate chi speaker ibere. Chi county assembly ibere. Abandu bandu bakole meeting ya wakeroka. Abandu se county assembly. Chi MCA cha Nyamira inwe. Chi MCA cha Nyamira inwe. Chi MCA cha Nyamira inwe. Mwatu irani mega. Yani nga bachi titiko som. Pesa njiri kurusikwa. Ase ngenje county assembly. Enyanda mwamu. Ero. Uno mungwano urusitiko kurukokero wasine speak olenga. Umungwana busa. Aliwati andeke mine. Una aswete bu speaker pa. Acha kitu kampeni vune senator. Keroko muchango, James no muchango, wapyo muchango, ne senator yenu. Nyake bere oyo motara hera. In fact it was just after the elections. Agunjo kanango wale senator. Na roko kampeni liye governor keto kumurikitise sikurwa na roko kampeni liye governor uchia. Umungwano yaka magoika kasire route P. Bondi gesi kale igawa senator anyora tangaza kubuli. But senator ntuliko kwa muntu wate tama kando lakini nje muliki mubuli naki what happened. Mama tavinga na mwaka ninje muliki mubuli what happened. No musani onesa nimba the number but I'll call him. I'll see what they'll be able to respond. But we are precisely naki what happened in the Nyamira County Assembly. Ninki kya vete ki kya garete obututukanu buli wensi people alengoro. Obututukanu man. Pagusimbia mno sana so kuwatch video yane. Irachinga kicheno, subscribe, like and comment. Ekarende nja yuko ranko nyimu kwa Times. Na chakire company kuko Mukwa Times Productions. Asingo bata matanga na bata chinyangi next camera. Na bata nechi bicha na baka. The live was recorded. Koraga nivo konyu no video tokora mne. No chimne ega chikale chuzuka na uninje mbwate. Kazi safi kama pamba. Mjamno sana Moses ni uya ndeko bati Mukwa Times.